Nutun bazar malbasani IPF ni siklarok nogo bathagi tonglia ahekeno salbrum brumno kok pirlai tabuk chongmari kaplai khaineni titi edisi chongmari kaplai khaineni korbuk amcheni lukurok hekeba osiklarok tini tipraleni khorang tisalaino tini brum brum khai joining nalaimani salbrum brumno mangplik kasai phayo IPF tini bana romphaine rokno thangi lamsoika nutun bazar korbuk amchani khorokcha IPF tini candidate osikla tini Pranab Tripura bo sawi khnarika o IPF tini bana romphaine rokno ang MDC mani thangibo ang norokno yakaria ang norokni ganawono tongnai jotono pal kaisa yapri kaisa kano tonglainai kaham krungkhai hini sawi khnarika Pranab Tripura angke age Tripura motha party khlai phayu Tripura motha party khlai bani bokhe teisung ageo sung tam nai bo pike doliriang bono bu phas khai rohaka mungse bunai phaya tei bini pokhe bo pai gei tei Sanjay Mani Tripura korbok ni ongoi emle bobo bono sung hamja gei bot roi pas khai rohaka mungse bunai ya ta khaisung chini je korbok saijeme chini parak kami ganarano Pranab Tripura kaisa candidate makha bono sung hamja gei tarba sung bono kisa bo naituno chini pasapasi borong naikumo naigoi bo sadron block chairman tongmani bosi kisa misa oro samung rok mendu gana rok motan nei cholin rok beba khei roha te omni bagoi sung hamjagoi tabuk sung tabuk 20 butar kau sung hamjagoi bono tabuk sung bina oro phaikat khaini bagoi belake hamja khasung bono sung bono je khabu kablai khainangnai sung ani kop Hambai sini media friend no tini hanya hai sung belai tongthomani bisingtei sung tini khatong khajake lamsongmani panda khlaika tini omo thaingkha gusamoni para jenta teisa bisi andaro tini oro Tripura motha yakarei 10 family ni 22 butar hai borok tini sumoi baksa join dokha agami dino IPF tini angni so candidate ngai bongna na apply khlaina bagai bongni suba sumano bagai ang sakbai thani ngai tai party ni ngai bongno hambai janogo tai party ni bana roi bongno lamsobo hambai